bíyèsí rẹ̀ ọlọ́run. gbogbo ọmọ yorùbá pátápátá kí ló ń fa ìjà ẹ̀sìn láàrin àwa yorùbá. mo ṣe bí ojú ọ̀run tá a rí ń wó tẹ́yẹ fò láì fapá kanra wọn. kí ló dé tó fi wá jẹ́ pé ẹ̀sìn òun ni ó máa fàjà láàrin wa. mo rántí dáadáa ńgbà táwa ń bẹ léwe. àdá mùsùlùmí mọ̀ yàtọ̀ sí kìrìsìtẹ́nì. àdá babaláwo mọ̀ yàtọ̀ sáláàfáà. kódà gbogbo ẹni tó bá ti ń sọdún nínú wọn làwa máa ń bá ṣe. kò sẹ́ni tí ó sọ pé káì má débẹ̀ ń ẹlẹ́bọ làwọn lágbájá. kódà nínú ìdílé kan ṣoṣo gan nílẹ̀ yorùbá tá a wà yìí náà ni babaláwo a máa bẹ nínú ìdílé. aláàfáà ńlá ó sì jáde nínú ìdílé yìí kan náà. bákan náà wo ni pásítọ̀ àti wòlíì ó sì jáde nínú ìdílé yìí kan náà. bẹ́ẹ̀ gbogbo wọn ló ń bára wọn ṣe nígbà náà. kò sẹ́ni tó yẹ ẹnìkankan nípò